La seño nos lee sobre el 25 de mayo. Cuento Los sonidos de la época colonial. Relato ilustrado. Las carretas de la época colonial hacían ruido con sus ruedas al pasar por las calles de piedra y de tierra. Como no había autos, no se escuchaban sonar bocinas ni motores. Muy tempranito sonaban las campanas de las iglesias. Era hora de levantarse. Los vendedores ambulantes salían a recorrer la ciudad. Se los oía ofreciendo leche, agua y velas. Y al mediodía vendían empanadas y pastelitos. También se escuchaban los golpes con martillos de las herrerías, cuando hacían herraduras para los caballos. A la noche, como no había televisión, la gente se entretenía reunida en las casas y allí cantaban, bailaban, tocaban el piano y la guitarra y conversaban tomando mate o chocolate caliente. A los niños y a las niñas los mandaban a dormir tempranito, así que escuchando la música desde sus camas se quedaban dormidos. Y colorín colorado, este lindo cuentito se ha terminado.